بسم الله الرحمن الرحيم. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «كلمتان خفيفتان على اللسان». Ши дош ду, я ши хӀума ду, олуш долу, маттаца олуш долу ши дош ду, я ши хӀума ду, маттана атта а долуш, маттана ала дай долуш, «ثقيلتان في الميزان», къематдийнахь терзан тӀехь деза а долуш, «حبيبتان إلى الرحمن», къинхетаме волчунна дезаш долуш. Къинхетаме волчунна Аллахьана дезаш долуш. «سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده». Ши дош ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маттана ала атта а долуш, дай долуш, терзан тӀехь деза а долуш, къинхетаме волчу Аллахьана, шен къинхетам шорта болуш волчу Аллахьана дезаш долуш. И ши дош ша олуш верг а цунна везаш волуш боху маьӀна ду цуьнан. ХӀун ду и ши дош аьлчи, хӀун ду и ши хӀума аьлчи, оццул деза долу, оццул дика долу и ши дош: «سبحان الله العظيم» бохург ду цхьаъ, «سبحان الله وبحمده» бохург ду шолгӀаниг. Баккъалла а вай хьаьвсичи, маттана дай ду и ши дош ала хала дац и шиъ. Маттана атта ду и шиъ. «سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده» ала хӀун хала ду? Делахь а, терзан тӀехь боккха мела хуьлуш, деза долуш ши дош ду и шиъ аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетаме волчунна, шен къинхетам шорта болуш волчунна, ша сов къинхетаме волчунна дезаш долу ши дош ду и шиъ аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда ду те иза тӀаккха иштта? Терзан тӀехь деза а долуш, къинхетаме волчу Аллахьана дезаш долуш долу ши дош хӀунда ду те аьлчи, царна чохь долчу маьӀнина ду и шиъ. Царна оцу шина дашца долу, оцу шина хӀуманца долу маьӀна бахьана долуш ду и шиъ. Иштта дуьххьарлерчу дешан маьӀна хӀун ду вай хьаьвсичи, «سبحان الله العظيم» ду дуьххьарлера дош. «سبحان الله» бохург аса цӀанво Аллахьа шеца хила, тардала догӀуш доцуш долчу массо а хӀуманах. Шеца хила догӀуш доцучу массо а кхачамбацарех цӀанво ас Аллахь бохург ду, «سبحان الله» аьлча. Тасбихь дар бохург, «سبحان الله» алар бохург иза шеца хила догӀуш доцуш долчу массо а кхачамбацарех, дерриге а кхачамбацарех, цуьнца хила догӀуш доцучу хӀуманех цӀанво ас и Аллахь, цӀена ву иза бохург ду. «Ал-Ӏазим» бохург шен воккхаллехь воккха хилар, шен дозаллехь воккха хилар боху маьӀна ду. «سبحان الله العظيم» аьлчи, цӀена ву Аллахь шеца хила догӀуш доцучу кхачамбацарех, массо а кхачамбацарех, цуьнца цхьа а кхачамбацар дац, Аллахьаца цхьа а кхачамбацар дац цуьнца, я хуьлийла а дац иза, хӀунда аьлча иза Аллахь ву, иза кхоллархо волу Дела ву. ТӀаккха кхузахь и Аллахь, воккха волу Аллахь, шен дозаллехь воккха волу Аллахь цӀена ву массо а кхачамбацарех, шеца хила хьакъ доцуш долчу хӀуманех, шеца хила догӀуш доцуш долчу хӀуманех, массо а оцу хӀуманех цӀена ву боху маьӀна ду цуьнан. Аллахь цуьнца хила йиш йоцучу хӀуманех цӀанвар ду иза, ткъа шолгӀаниг «سبحان الله وبحمده» аьлчи, Аллахь цуьнца хила йиш йоцуш долчу массо а хӀуманах цӀанвеш ву ас цунна хастам барца. Хастам бар бохург Аллахь хастор ду, массо а дика хӀума цунна далар ду, массо а дика хӀума цунна хилар дийцар ду, массо а дика хӀума цунна хилар мукӀарло дар ду, и къобалдар ду, и тӀелацар ду, иза дийцаре дар ду, иза довзуьйтар ду, массо а дика агӀо. Кхачамбацарех и цӀанвеш ву Аллахь, цуьнца хила хьакъ доцу хӀума цуьнца хила йиш яц аьлла олуш ду вай. ШолгӀачу дашехь массо а дика хӀума цуьнца дан а ду аьлла, иза хастош, цунна хастам беш бу вай, и ши дош олучу хенахь. Цундела оццул доккха долу и маьӀна шайна чохь долу дела, маттана ала и шиъ атта а дай а долуш, делахь терзан тӀехь деза а долуш, къинхетаме волчунна, ша сов къинхетаме волчунна дезаш долуш долу ши дош ду и шиъ. ХӀара хьадис имам Бухарис, Муслима а дийцина ду. ТӀаккха къинхетаме волчунна дезаш долу ши дош аьлчи, цуьнан маьӀна дечу хенахь Ӏелам наха, и ши дош аьлла волу стаг цунна везар волуш, и ши дош аьлла йолу я олуш йолу зуда а цунна езар йолуш боху маьӀна ду цуьнан, аьлла Ӏелам наха. ТӀаккха и вон хӀума, хила йиш йоцуш долу хӀума, кхачамбацаре долу хӀума Аллахьаца ца хилар билгалдеш, и мукӀарло деш, цунна къера хуьлуш, и олуш ду цигахь, иза цхьа дакъа ду, шолгӀаниг Аллахь хастош, массо а дика хӀума цуьнца хилар, массо а дика агӀонаш цуьнца хилар, иза массо а агӀор дика хилар аьлла, иза къобалдеш, иза хастор ду оцу шолгӀачу дашехь. Шинне агӀор Дела цхьаъ вар ду иза. Шинне агӀор вон хӀума цуьнца дац аларрай, дика хӀума цуьнца ду аларрай, кхачамбацарех иза цӀена ву аларрай, дерриге дика хила догӀуш долу хӀума цуьнца ду аларрай, иза дика ву аларрай. Цундела и ши дош деза ши дош ду, ала хала а дац. маттана атта ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, цундела лардан хьажа веза и ши дош шен йиш хилла холчахха, ша воьдучахь, вогӀучахь, я бусалба зудчо ша йоьдучахь, йогӀучахь цхьа гӀуллакх деш, я цхьана кепара ша хан йоккхучу хенахь маттаца ала йиш йолуш долу хӀума ду хӀинца вай дуьйцуш дерг дерриге а. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.